Ya Cliff Chinyama abwera ndi nkhani apa nkhani yochititsa chidwi akuti kaya kumati msiye I think naye wayankhula ndi pakamwa ndiye tione kuti kuti chani ameneyo Cliff Chinyama, freedom fighter, comrade, activist ameneyo ndithu. Mwadzuka bwanji amalaya zanga, mwadzuka bwanji mmawa wa pa 4 March 2025 tikamanena kuti kuchokera pano mwezi uno wa March kupita uku tizikuwuzani ino chinthu china chilichonse chomwe chikuchita boma ilili andi zimenezozo mulikhulupirire inunso kuboma zokuchita somukuchita mukamamva muzindikire mawu omwe anatulusa Peter Mutharika m'masiku ambuyomu onena kuti ufumu wanu wayezedwa ndipo wapezeka kuti waperewera. Ani mawu amene ananena Peter Mutharika aja muwasunge mumtima mwanu. Anyamata ophwesa mateyala, mwadzuka bwanji ophwesa mateyala ku parliament. Mwadzuka bwanji kuphwesa mateyala ku parliament, mwadzuka bwanji. Amene so tinakuona ni muindira Richard Chimwendo Banda ku Nzuzu kuyendera limozi monga bodyguard wawo, mwadzuka bwanji. Kuboma mukuweta njoka. Mukuweta njoka. Tisapite patali anyamata anzanga amene inu muli ophwesa mateyala. Laptop yaenda bwanji ku galimoto yomwe mukuona pamwambayi yaenda bwanji laptop. Ukamatuma munthu kuti azikapangira chipongwe anthu enanso amayuzaso anthu okokhawo kukapanganso chipongwe gulu lanu lomwelo. Laptop yaenda bwanji galimoto menemu apa mukuoneka ndithu mikusegula galimoto mwakatenga laptop yasowa. Laptop yasowa kumbali yanuku ku MCP kubomaku laptop yapindu kwambiri yasowa. Laptop yasowa kumbali ya bomako ku MCP mukuziwa chomwe tikulankhulana mwanong'onezana kumene kuku okaka ophwesa mateyala agwirisiranso ntchito kunyamula laptop. Apa tizisakana bwinobwino tifoti nkhani zomwe tizibwera nazo pano pa ndizo kazokha zomwe zikuchitika kuti kokoti zikuchitika kumeneko. Tikuziwa pano munapanganso chani kodi ubale ndi Airtel ndi TNM kuti muzipanga recognize voice ya munthu olata sintha kadi. Anthu amene mukutsutsa nawo, anthu amene mukuwalondalonda kuti olata agwiritsa ntchito kadi ya munthu wina kuti kaya inapangidwa register muzina la munthu wina koma muzitha kuziwa kunena kuti munthu amawawawa ndi wakuti angogwiritsa ntchito kadi ina mwasayina nje mgwirizano umene upati na umene tsutsani. Airtel mukumva, TNM mukumva, boma mwagwirizana nalo mgwirizano umene uwu sizobisa andi inyozo mukudani kuti mukuziwa kadi mtilili ine ndikagwiritsa ntchito kadi ina muzichita zoti pano pa Cliff yoyo akugwiritsira ntchito kadi iyi ndipo akulankhula ndi wakuti zomugwirizana zimenezi muzitsutsa tikumvana baba tikumvana chifukwa chinthu chomapangira kuseli amalawi samachiziwa koma inuyo ndi ine tikulankhula pano amene mukundimva inuyo amene mwapanga zimenezo tikumvana chichewa chathu apa. Tikumvana nkhani ya video yanga yamalizira ija yomwe tamba ine kumakupulisira neja mwayikalambirana ulendo onse wa kunzuzu ena nkumanena kuti amene mwina wangogwera sininagwere pano pande ndizikuwuzani ndikwa mukuona so chani kuti chithunzi ichi sikugwera pano takuzamirani tizikuonani pena paliponse zori machine au mene mari mwagula kumakra kaya inoje mukuti amene mufuna kugula zori ndi fake ndi nkhani yoti mungotenga na misonkho ya Malawi taziziwa mamiri tazisatira zonsezo tikuziziwa mususe Adaud Suleiman ziku sadani pa 16 September tazonikira zimenezo palibe kuzemba palibe kutawa
timasamu nantonse tobera alililili palibe kutawa tisisakana tizimvesana bwinobwino chifukwa lero chilankhulo chomwe tikulankhulawe akuchimva koma kwambiri tikuziwana inuyo ndi ine chichewa chomwe tikulani kuti tikulankhulana pano ino kuboma kwa amene muti ayi musipe amene mazimva nzeru kwambiri ndi ine tikulani kuti tikumvana inuyo ayina Macfarlane Mbwirinji ana oyipa kwambiri ndipo mwana iwe uzafa imfa yowatani kuti yowawa kwambiri uzafa imfa yowawa kwambiri ndipo uziwe kuti pano pa Malawi akukonzeka pa ntchito yomwe iwe ukugwira kuthana nawe zimenezo mwamakhaomera kuti muzirani kuti muziuzana tikumvesesana muziuzana palibe munthu amene angayende chozemba mbarara mwabisala mbarara nsana ukutani kuti ukuoneka ukayenda chowerama umatani kuti umaweramuka kuyimirira umakhansana walimba ukupweteka ndi pamene pa nthawi yanu kuti muzionekera pantunda ufumu wanu waezedwa ndipo waperewera mukukakamiza zinthu zosatani kuti zosatheka mwazina mwa izo ndile muzitha kuziona amene zikutani kuti zikukhalira zinthu china chilichonse chinthu chikutani kuti chikukuvutani china chilichonse chikululika wanzeru amaziwa kuti ichi simbali yanga ningosiya Adauto Suleiman kaya mumapanga maulendo manena kuti mutenga kaya ena mwa activist kumana kupita nawo kunja kuti akathe kutenga mabungwe ndi zabodza anthu padyedwa ndalama pamene pajapo tikuziwa tikutambasulirani ndi zabodza ndalama palibe mashine amene akugudwa kuchokera kunja ndi ana omwewa amene tinawo muno amene akumatha kumapanga kumana kuti ali mashine ofuna kuthana ndi fake news zikupangidwa nziko momwe muno palibe kuti kuli mashine amene akuchoka kunja palibe big company kwa kugwizana za yani ngode za fake kufuna kuwapusisa Malawi kuti mutenge ndalama za Malawi tikuziziwa muli ni milandu pa tebulo pwi yo kuti mutangochoka mboma ngati lero milandu imene ikhala ikuvumbuluka pamene mukuyenjezeraso milandu inaso timasamu rofuna kuberaso pamene ponso mbwe ndesi tikwira kaya masamu amenachi fwe pano pati kwaona masamu ena aliwonse tikwaona alipo so anzano akatakwe amene akuti pasano yani kuti information ina iliyonse anthu ozama so mmakompyuta amene yosafuna kuonekera pano machine yonse azikupanga mmodzi ndeti zibwera nacho patipo kuti tibwera nazo pano pakuuzani chilungamo mmene mukuchimvera apapamo fwe mukuchiziwa kuti izi zomwe zikuchitika mukuziziwa kuti laptop yatani kuti laptop yasowa kumbali yanu mukuziwa chomwe tuna napagali moto yake somwe yasowa laptop ndi imene ili apa munthu wake amene watenga laptop ndi amene mukumuona pamene pali fetaziwa bwa muzifunse taziwa bwachi samasewere tuone sana March up to 16 September tisewerana